Oeddech chi'n gwybod y gall bondio gyda'ch babi ddechrau cyn gynted ag y byddwch chi'n darganfod eich bod chi'n feichiog? Mae meddwl am eich babi, gwneud cynlluniau a meddwl am sut olwg sydd arno yn dechrau'r broses fondio. O tua 15 wythnos, bydd clyw eich babi'n dechrau datblygu. Gallwch chi siarad, canu a darllen eich babi a chael aelodau agos o'r teulu i wneud yr un peth. Bydd hyn yn helpu'r babi adnabod eu lleisiau a theimlo'n gysylltiedig â chi. Rhwng 16 a 24 wythnos, efallai y byddwch chi'n dechrau teimlo bod eich babi'n symud. Bydd ymateb i'r symudiadau hyn trwy gyffwrch a'ch bwmp a siarad â'ch babi yn ei helpu gydnabod eich bod chi'n ymateb iddo. Mae rieni sy'n rhoi sylw yn ymateb ac yn rhyngweithio â'i babi wir yn adeiladu ymennydd ei bebanod.